Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita makan lagi. Mie goreng, cepek. Ado bakso, ado ayam, ado sosis, bakso, ayam goreng. Lagi kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Bakso. Ayam lu. Mantap.